Apay, akas do'y tibiyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Jak makasapol iti solusyon. Apay nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Melchor, nga iti agdama kat adda iti Saudi. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Advance happy 4th birthday inton August 22 iti uniko ihomi ani Drens Jazem de la Cruz Santiago from Mamang Dazem and Papang Pilton. Shout out iti better half ko ni King Arthur Gagno. Happy birthday inton August 14 and happy anniversary from Lovelea Mendoza. Ti Astrero family iti Villaflor Cagayan from Daisilin iti Hong Kong. Shout out pa kada Jasmine Rivera, amin at tagabaggaw from Magdalena Cariaga kan ni Lovely Rose. Dagitoy kakadwak ditoy barracks, isu da Joel Cudina, Joel Andrada, Roger Balway, Noel Daluson, Ariel Vicente kan Jusel Tony Banataw, from Clifford Mark Cabero, iti Magapit, Lalo, Cagayan. Belated happy birthday kan ni Reggie Haligaw, idi August 5, kan advance happy birthday kan ni Jimmy Padilla, inton August 26, from Shans Padilla. Kadagiti nakamonitor di Taribswan na Gilian La Union, ti Lumboy family, kan amin a friends ko dito'y Hong Kong, Macau kan Canada, from Brian Ephraim Lumboy, iti Vancouver, Canada. Makablaawan pa iti pamilyak di ta Barangay Kapelan,
Iti family infiel kan Manangan family dita barangay Lapugan, Tumawini, kan dagiti friends ko dito'y Hong Kong, ti Maricois Group from Jing, Manangan. Ti Tamang family iti Tumawini Isabela from Bimbo Tamang iti Malamag East, Tumawini Isabela. Agurin family iti Dagupan Tabuk Kalinga. Odlos family iti Kalaokan Liwan Rizal from Marilu Odlos. Shout out pa kada Jan Ravanso, Adelino de la Rosa, ken Happy Life. Ni Barrientos Luna iti La Union from Amelita Sanidad. Ilocano Girls dito'y Hong Kong from Rowelyn Corpus. Ni Reynaldo Paas, Joy Rohan, Renz, Razel, ken Kisha and Daphne ijay Muta, Kasibo, Nueva Vizcaya. Ni Jing Afante Lagayan ijay Riyadh. Presi Peneranda iti Jizan, Kingdom of Saudi Arabia. Ni Marisol Bautista iti Qatar. Agaluos family, Fernandez, Vadil, Vicente kan Paas family iti Muta, Kasibo from Mary Ann Paas. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Pagayam a Melchor. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Melchor. Kat amin nagitinagan nga inaramat ko dito'y email ko, nasukatan aminen manang. Iso akid dawag ano mapili ang maidrama to'y padas ko, dagitinagan ang nakalanad dito'y latakuman ti masurot, tapno amok at isurat kon ti maidrama. Saan ka nakaturpos iti kolehyo manang? Taapaman ang nakasursuro ak nga agmaneho, nanggada kon kas taxi driver iti lugar mi di tapagilyan tayo. Kapigsaan pa ilaang idi ti kayod dagiti taxi driver. Ta saan pa'y nga aduunay ti unit ti taxi nga agbibiyahe iti lugar mi. Iso siguro asim maduta kon anang ituloy iti kursok, nga uray adaak idin iti may katlo atukad ti kolehyo. Tatirason ko, apay kuma nga agadalak pailaang, kat makatagtaggadak matan. Ada pa yan maururnong ko babaan iti panag-taxi driver ko. Di tamot laang anam amok tinagbalin a live-in partner ko ani Monet. Maysa nga entertainer iti club nga iser service ko idi. Kat saan ko analapdan tinagayat ken kuana. Monet, agring kan. Nakadanon tan diti dagos mo. Monet. Adatan iti batog ti dagos mo kunak. Agring kan. Ayan tan, Manong Melchor. Adatan iti batog ti dagos mo. Sumrek kan dita dagos mo tapno makainanaka na imbag. Mabit lang, Manong Melchor. Maulawak ngamin. Unay mo't ngaminan. Napalalo ti bartek mo ah. Uwan nga ron, Manong. Nakaadua kita. Ha? Maragsakan ka pa, nga uray na laos ti bartek mo. Manong Melchor, iti trabaho. No mabartakak. No, ado ti mainom ko. Kaya tasawan. Dakdakkel mati maporsyentok. Anya? Kasta ti trabaho, Manong. Padasan na to kami na pasyaran ni J Club, ah. Sumrag kay Jay, iti kayat ko asawan. Ta, itable na. Ha? Padasan, Manong Melchor. Tapno, ma-experience mo mat. Padasam lang.
ka di mabambanog iti aramidam si Melchor. Ni, anya ti kayo asawan nanang. Di ka di mabambanog arumwar tunggal alas 2 iti parbangon. Kalpasan na, agawid ka matlaang tapno ituloy mo ti aginana. Nanang, amuyo mat nga dati service ko tunggal kasya nga oras. Asinaw, ti service mau. Dagiti kalapate, anababati tayabda. Nanang, Apay aya, pagsaysayangam iti oras dagijay. Imbes ko madiretso ti panaginanam. isopay mat ti binulan na masingir ko kadagiti service ko nanang. Amangan mat no sa balit ibay bayad daken ka. Nanang, Ay, di nakitaan iti kasta, Melchor. Dagiti kakasta akita ti babae, awan bibiyang da nga uray kompormilatan ti bayad daken ka. Iso nga ganad ka, tama nga numakaala ka pa ikit day iti sakit mo. kayat mo asawan mo net. Agsalsala ka mo titi intablado at tupis lang ti kawas mo. Katuan, Unay kat kaya mo ti trabaho yung entertainer. talaga kasta, Manong Melchor. Mabalin ka din mo net. Di na ko nawagan iti manong. Total, nabayag mo tayo nagamamuta. Okay, day talagayam. Manipo dita, birngasan kalatan, Melchor. Kasta, kay kaya't ko adang ganda ita. May mayat. Oh, naibusan ti arak mo. Mangala ka pa'y? Sige, may sapay. Ngam siyak, di na kunyalaan. Huston ti may nga inalam para kanyak. Nangingina ngamin nga amang ti bayadam iti arak ko, ngam iti inumam. Sigurado ka? Wan, sana bale. Bumawi aklangan iti daduma a customer. Anyat mapaspasamak kan Melchor. Saan ka mo tasigod nga gininom Ngam, nakainom ka itasim mangpot ka. Nagdadanggay kami lang amin kadagiti pada ka driver, nanang. Ngata, Ni, apay kasla di kay mamati, nanang. dagiti nga kakadwam a driver, ti kinasangom a naginom? Wanaw, Uno, anya. sabalin samot tinapanam. Anya kayo kit din na yan, nanang. Saan ko matila sumsum ka nga atap, yo? Pangasiyo. Jakman ang mumanang, ngam nagpigsa ti karisma ni Monet para kanyak. Kat nakarkaron anaya sa dagtirik nakkankwana, iti day dirabii a pinadas ko tinaginom iti pagpapaayan na aklab, kat nagsango kami. Para kanyak, ni Monet ti mangbukal iti lubong ko, nga uray kasjay pay ti klase ti trabaho na. Kabaela kapag baliwan ni Monet, kinunkunak iti bagiik. Napigsa tinakam kumanang, tamamati ak nga agkurso na damot ni Monet kanyak. Kat iti panaglabas dagiti aldaw, jakon nagpangadwaan ang iparik na, iti panaggustok kenkwana.
Ha, Melchor? Siguro, nakaadu ka iti napasadaam. Iso nga inawis nak diti restaurant niya. Saan met? Kaya't kailangan nga makakuyog. Sus, inaldaw talang arodin agkuykuyog. Nusukunan nak iti dagus ko, sanak itulod iti club, agkuyog tan. Kas jay tuman matlaangan kalpasan ti trabaho kiti parbangon. Kanayon tang agkuyog. Monet, sa bali ti kastoy a klase di pa nagkuyog ta. Ha? Kaya't ka makakuyog, asaan ka asumrag iti trabaho. Una naggapo iti trabaho. Saan na basta pa nagkuyog lang ti kay papanan kanyak daytoy a panagkadwatay ta. Sus, sabalin sa dayta na, Melchor. Sa bali at talagan, Monet. Talaga lang, ha? Monet, agayatak ka. Ha? Di nakman rabakan iti kasta, Melchor. Amom no anya a klase akti babae. Amam mo ka, Monet. Nakitak mo tano ka sa no ti trabaho. Amok ti amin. Apay nga rod may bagbagam kanyak ti kasta. Gapo tayo sa tagpaiso. Iso ti marikriknak. Kadyak itulok nga ilimod kulat tanday ti amarikriknak para kan ka. Saan amabalin, Monet? Anyat mapaspasamak, Melchor. Apay asimsimpaam day ta silid mo. Naggulong aminan nanang. Iso asimpaak mo ta. Kakaiso na aras. Dek kitang nagbiyahe. Na, milagron sa Anya man na milagro nga ibagbagayo mo. Kat no numero uno asadot ka no maipanggap iti panagdalos iti silid mo. Ngam ita, napalalo tinamayam. Ni nanang mo. Dilat ta maragsakan ko man. Tanagdalo sa kitain itan ti silid ko. Talaga nga men, anakaskas daaw, anak ko. Nanang, sana nakaskas daaw. Talaga kayat ko lang tagdalos. Masikura na kami na mangkit-kita iti silid ko nagulo. Sapay la kumaa, takas tangag paiso. Ngam, talaga asabali ti agparparik na kanyak. Panagkunakat, adda mapasamak apakaklaatak. Anya ti bagbagambaut si Kabestray. Ay na, maadaan kan iti manugang iti mabiit kunak. Ay, sasawa maut. Awan to pa inyam amo kanyak ni Melchor akaayan ayat na. Manugang tukit dain. Ay na, Pineng. Adan kayan ayat ni Melchor. Katno pasaray makitak idang agkuyog. Nakalala ilo dahi titunggal may sa. Anya? Dahi tatagpaisaw. Ay, basta. Sumardang ka man si Kabestray. Basta awan pa iti inyam amo kanyak ni Melchor nga anak ko. Iso nga dayo ang mapasamak ti kunam nga danton manugang ko. Imposible dayta. Arkat kasaritam ngamin adya anak mo. Iti kasta, saan arumuan nagsalsalawa sa waklaan? Daytay agpaiso ti kayat ko amang ngaganken ka, Melchor. Nanang, Kanayon ka amarabyan asumangpaet. Kayat ka di asawan dayta, nga agpaison ti naidanon kanyak, nga addan ka ayan ayat mo. Saan mo't adakas no addan ka ayan ayat mo kahit? Normal dayta. Ang maapay ngay, adi mo yamam mo kanyak anak ko. Apay ngay, amasapol amaamwak pala iti sabali at tao. Kasla din akmatan ina, gapo iti kastangar aramidam. saan mat nga iti kasta nanang? Diyak lang amin kaya't amaklaat kayo. Nay,
Anya kumangay ti pakaklaatak anak ko. Nanang, Ad-adakat anak laatak tasabali pa iti nakaamuak. Iso nga itatagsarsarita ta, ibagamon kanyak ti agpaiso, Melchor. Podno ka day, tinaidanon kanyak nga addan kaayan ayat mo. Kat iso ti rason no apay akanayon kan amarabyan nga garahay. Ibagam ti pudno, anak ko. Awanan tinaaramidak no dinagpudno iti inakma ng Emmy. Agpay sumat ngamin, awan ti rombeng nga ilimod ko kankwana, ta isumat ti inak. Siguro, nagamakaklaang amaamuan na, noan niya ti klase ti trabaho ni Monet. Iso adya kon imbagbagakan kwa na ti maipapan iti dayta. Kinasaritak mo't ni Monet nga agsardeng laangan iti trabaho na, tasya kon timang biyagkan kwa na, tapno saanan amaamuan ni nanang tipudno. Agingga nga ininot anagin na si dagtiriknada, kat naalukoy ko ni Monet nga agnaeden iti balay mi. Iti ababa asarita manang Emmy, nag-live-in kamin ken ni Monet. damdamagan ni nanang no kaano nga kalay sata. Ha? Melchor? Waray siya. Kaya't kumatan nga kalay sata. Adamot pa si Tornong ko iti bangko. Kwa Melchor? Agliblib in tamot laangan. Kastoy talatan Ha? Di mo kaya't nga ikalay sa ka? Kwa ngamin, kasla maalumi imak. Nang runakat, amumat no niya klase ak ababae. Monet, idi kinid daw kung agikat ka niti trabaho. Kaya tasawon day jay, akayat kung agbaliw kan. Nanyaman tinapalabas mo, napalabasan day jay. Saanen asika day di, nagbaliw kan. Melchor? Iso ano mabalin, agkalay sata ko mamunet. Kasi tinakunak, adamot ornong ko. Umdas mo't day jay agastusin iti kalay sata. Panunutak pa Melchor. Di nakapuraan. Masansan mo't arumrumwar ni Monet no daytay awan ka, anak ko. Anya? Ni, papapanan na ngay nanang. Nay, jak amo Jak mo't damdamagan no agpakada, tati amo, katamom. Saan na nanang? Nadlaw ko pa yakanayon nga da kasarsarita na iti cellphone no kwa. Anya? Dagita tinadlaw ko kenkwa na. Sa adda dagitay gundaway akasla alimbasagan. Kasla saan makaid na. Nanang? Paliiwam ti kalibin mo anak ko. Adan samot sakit na. Awan mo't siguro nanang. Ang mga numay kawalaan, takanayon nga da dito'y balay. Anya karayon nga adda ditoy. Di mo't imbagakken ka amasansan arumwar no kwa. Nanang? Iso apaliiwam ni Monet.
Kita'y paingatan ni Munit iti CR paingatan. Inak man tuktukan. Tama nga nun nyakit din ti mapaspasamak yun ko na. Paingatan, nagbayag iti CR. Amo yung aramidon nyo, ha? Madansamat ka sarsarita na. Imdangak man anaimbag. Basta di nyo dangdangran, ha? Alaon nyo lang dagiti rumbong nga alaon nyo. Kalpasan na. Pakaamuan dakto. Pagpaiso ko sarsarita na. Sige, aganad kayo. Bye. Nalpasan na nakisarita. Ang mga nukilat arong mariti banyo. Umadaywak dito Diyak ipadlaw anang ko nga daki na sarita na iti cellphone bayat ti kada na iti CR. Aging kaita. Saan na tama po na si ti panunot ko tinangag ko apan nakisarita ni Monit iti cellphone. Kabayatan ti kada na itong nagtiban nyo. Kasino ti kinasarita na? Kanapayakas di dagitin bagbaga na. Ay, awan samot ti mauray ko pa sa hirap dito nagparadaak. Iso at tinasayaat. O makakaraklangan. Boss, agbiyahe ka pa Ha? Sir. Sige, aglugan kayon kadagiti kakadwam. Tada kayon ti last trip ko. Tapno makaawid ak maten tani. Rabiin. Umay kayon, sir. Ay, anyan ti kastoy. Agman maneho ak ngam tilatan maipapan ka ni Munit ti mapampanunot ko. Apay akas di dagiti sa una. Nakaadayo kami iti sentro Sa di nung ata talaga ti pagdisagan dagiti pasaheros ko boss, adayo ka di pa iti papanan nyo. Medyo nakaadayo tayo aminin iti sentro. Magmanayo ka lang, Brad. Hold up na ito. Anya? Hold up? Saan ka man basta tungpal kay taaman nga ipagkakan ka. Magmanayo ka lang tapno saan ka madaksan. Di kang padpadlaw. Pero nakatatan sa ti sumarsaruno ka na tayo alugan. Sir, pangasiyo. Saan da kadangran? Kasyandak ko ma. Saan ko nakaman? Basta tungpal ka. Magmanayo ka lang. Wan boss. Diyos ko, di na ko mabaybayan. Tulungan na ko Masungat minti mababa pa sa ti kalsada. Makamutitan. Kalatot ti lumagto di ti taksi. Pagmurayak iti tiyempo. Ipasiblik mo tan ngay katan di seatbelt ko. Dito, naikat ko na. Diyos ko, agyaman at nasandaan adlaw ti panangirelease ko iti seatbelt. Patay tanti pababa pa sa ti kalsada. Lumagto ako. Oops! Tanay ko. Diyos ko, agyaman ak. Ti taksik, agdiretso ni ti kayas. Natnagan iti kayas ti taksi. Ang kitawak iti tulong. Sana rumbang agmat ti daraklatan ditoy. Nairanamet nga dagayam sumarsaruno alugan kada kami iti daydi akanito, manang Emmy. Ket iso tinagkiddawak iti tulong. Dagos kami ang nakaawag iti otoridad, ket natiliw dagiti mang hold up kumakanyak, tasaanda ang nakatapwak.
Adda dunor da gapo iti panakat nagtitaksi iti kayas. Ngam saan met nga iso ti grabe. Ngam tinaduktalan mi kadagiti hold-upper, ti talaga ang nakaklaatak manang. Ti intudo da a mastermind iti panang hold-up da kumakanyak, awan sa bali, no saan animonet aka-live-in ko. Pinik up nga ro dagiti pulis ni Monet, kat apaman ang nagsarita kami iti presinto, na amwak asigud gaya man a modus dati kasjay. Kampay idi, makilive-in ni Monet, kat amon da no adda ti maliksabda iti pamilya ti pakilive-inan na. Isumat lagayam asaan nga imanugot nga agkalaysa kami, taadda gayam sa bali a pinsar na. Gaputa na pabut nga nak iti napasamak, ingkadeng ko tinagabroad manang, kat may saak itan a driver ti truck dito'y Saudi. Jakmat ilibak, nga ada ka relasyon ko anaam-amok online. Nagkita kamin iti na minsan, kat ikarkararag ko asapay lakuma, kada kamin ti agkagasat. Daytoy ti pakasaritaak manang. To'y pagayam mo, Melchor. Pagayam a Melchor, agyamanak iti panagsalaysay mo dito'y programa tayo. Anyan nga agpaiso ti tao. Maikanda lang arudan iti gundaway nga agbaliw, wano mangilintag iti kilo a panagbiagda. Sayangan da paylaang? Kaskan ni Monet, nagpintasan nga oportunidad ti idi jayam kenkwana, idi inawis mo nga agkalaysa kayo. Gundawayan ang makapagbaliw, ngam pinili na latatikilo nga ramid na. Sapay lakuma, ta makapangabarwananan. Dawat kumat ang mapatgantikid daw mo iti agdama a relasyon mo ita, Melchor. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi.